n'akaranga vy'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka. Muramenyereye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku Mura wa Tipe kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ego, uyu munsi rero mu kiganiro c'uno munsi murabona turi benshi. Turi kumwe rero n'umusore hano niwe agira tuganirire. Reka tumuhe akanya atuganirire, mbere tumuramutse. Amahoro cane musore. Amahoro, amahoro. Wewe izina ryawe ninde? Amazina yanje banyitwa Ndorimana George. Ndorimana wande? Wa Ndorimana Leonidas. Ah, Ndorimana wande? Wa Nkenyereye Elisa. Nkenyereye wande? Aha niho ngeze. Yego me, urakoze cane rero utuyagire ico waduteguriye. Mbe waduteguriye kuno munsi? Uyu munsi nk'uko mubiheruka, uheruka nabazaniye igitito. Yego. N'uyu munsi nabazaniye igitito. Urakoze cane rero, akanya ni gwawe, turaguhaye ikaze. Harabaye abakobwa 8. Abo bakobwa mama wabo abatuma amazi ku mwonga. Hanyuma bagiye, muri bo harimwo umukobwa umwe yagenda ararya utuyoba, agenda ararya bamusaba agaca abima, bakamubwira ati duheko, akabima. Hanyuma mw'abo bakobwa harimwo umukobwa yitwa Munyana. Baramanuka bashitse ku mwonga ku mugezi baravoma. Hanyuma hakaba harimwo uwo mukobwa yagenda ararya utuyoba bima, akaba yari afise ubuna. Hanyuma baravoma, barasubira inyuma, baraduga. Bageze mu nzira bagenda baratera inkuru, baca bararaba basanga wa mukobwa yibagiye ubuna, yabwibagiriye ku mwonga. Hanyuma bukaba bwari bwije ko bari bagiye kuvoma ari ku mugoroba. Aca atangura kubabwira ati nimumperekeze nje kubutora. Nabo bacamubwira ati igihe twagusaba twatuyoba watwimye, ati rero twe ntidushobora kuguherekeza. Hanyuma baca asubira inyuma ari umwe, nabo baca barabandanya. Hanyuma ashitse ku mwonga asanga igisizi imwe catwaye bwa buna. Hanyuma agaca akibwira ati sogoko, sogoko, mu buna bwanje. Ca gisizi imwe naco ngo ubutore mwuzuko, ngo ubutore sogoko, agasubira nyamukobwa ati sogoko, sogoko, nterera. Ca gisizi imwe ati egera hino butore. Ntati imico n'akaranga vy'Uburundi nta vyemerewe ko ndaguterera, egera ndaguhe. Wa mukobwa akagira ubwoba bwinshi, agasubira akagihendahenda ati sogoko, sogoko, mpubwo buna sogoko uraho ubunterere. Naco kikamusubiza ati egera ubutore. Hanyuma ba bakobwa bamwe bagenzi bo banka kumuherekeza, barashika imuhira barababaza ati wa mukobwa kumutazananye arihe? Ati yibagiye ubuna. Dusubije ku mwonga rero, ca gisizi imwe kiraba umwima, ati mpaka aza bwitorera. Wa mukobwa aca aregera ngo agiye kubutora, gica kiramufata kubera ca gifise inguvu nyinshi, gica kiramuzingazinga kimushira mu rusahu runiniya, gica kiramutwara. Kimutwaye kiraduga, kiraduga, kiragenda mu mihana, camushize mw'isahu nini, gica kirashika ku muhana, kigaca gikubita kuri ya sahu camushiramwo ati vuga vuga bindi duhabwe. Wa mukobwa nawe agaca atereza mu gahogo, agahogora, akavuga ati sinari ibirindi birindi vuga, twari tujanye n'abamunyana, twari tugiye kuvoma amazi, twari tugiye gusoza ubwato, none ubutindi burankubiye, none ubutindi burankubiye. Hanyuma uwo muntu cari kigiye ko nyagisizi imwe arumviriza, yumva yuko hariyo umwana, mugabo arabura uburyo ari mu bumukure, ari mu bumutore. Capati ntaco mfise rero ndaguha, genda ahandi. Ca gisizi imwe gica kiravaho kiragenda kica kuwundi muhana. Gishitse hirya gica kirasubira kimubwira ati kirakubita kuri ya saho, vuga vuga birinde duhabwe, vuga vuga birinde duhabwe. Wa mukobwa yaca asubira agahogora akavuga nti sinari ibirindi birindi vuga, twari tujanye n'abamunyana, twari tugiye kuvoma amazi, twari tugiye gusoza ubwato, none ubutindi burankubiye, none ubutindi burankubiye. Hanyuma n'uwo onye arumviriza aca akibwira ati ntaco mfise co kuguha, genda ubarize ahandi. Kiriyumvira kiragenda kundi muhana, gisubira kimukubita kwa kundi nyene. N'uwo wundi amubwira ati, akibwira ati ntaco mfise ndaguha, genda ahandi. Kigiye kunanirwa nyakivuga ati kiba kibihebe, gica kiragenda kuwundi muhana, gica gisanga kigiye kwa inasenge w'uwo mukobwa. Gishitseyo inasenge aracakira, aca arakibaza ati ugenzwa n'abahe? Hanyuma naco kiramwishura ati ngenzwa ndashonje, kiramubwira ibintu vyinshi, aca kubita, gica gikubita kuri ya sahu, gikubise kuri ya sahu tuti vuga vuga bindi duhabwe. Wa mukobwa n'intuntu n'agahinda arasubira atereza mu gahogo, arababwira nti sinari birindi birindi vuga, twari tujanye n'abamunyana, twari tugiye gusoza ubwato, twari tugiye kuvoma amazi, none ubutindi burankubiye, none ubutindi burankubiye. Wa inasenge arumviriza, aca arumva ijwi yuko yarimenya, arumva n'uwo munyana bavuze ko amuzi, aca akibwira ca gisizi imwe ati rero sogoko zana iyo sahu yawe ndayikubikire, urumva ndafise ivyo ndaguha, mugabo nta mazi mfise, ngomba rero ndaguhereze isaho, ikintu ikivomesho co kuzana amazi, hanyuma uce ufungura. Aca afata ya igihe gifata ya saho kirayimuha, nawe aca arayifata, aca aja kuyibika. Aca agenda mu nzu afata urutaro, aca araruzana, aca aheza gisizi imwe. Ico gisizi imwe naco rero nticagira ubwenge, nticabona yuko ico urwo rutaro tozana amazi. Ico kiragenda kumwonga, kigenda kiranyaruka, cari gishonje cane, kugira kivome kizane. Hanyuma inasenge wa mukobwa aca aragenda arakurayo, wa mukobwa aca aragenda azana urubuye runini rungana wa mukobwa, aca ashiramwo muri ya saho birangana, aca araboha hejuru. Ahejeje kuboha, ca gisizi imwe naco kumwonga kikagenda kikavoma amazi, gitambutse kabiri agaca ahera, ntagisubira imwonga, kikavoma kiduze kigeze haruguru amazi agaca ahera, kigasubira kumwonga kikavoma bikanka, gisubiye kumuhana gica gisubira inyuma ata mazi gitwaye. Inasenga aca arashavura cane ati we nagutumye amazi ntayuzanye, rero ivyo nagomba ndaguhe sindaguha kuko amazi ntayo wazanye. Ati mugabo kandaguhe duke ugenda urarya mu nzira, ko noguha vyinshi vyokuniga. Aca aragihendahenda agiha utuntu dukeyi kina kirarya. Gica kimubwira ati mpa ya sahu yanje. Gica kirafata, aca aragenda inasenga azana ya sahu aragihereza, naco nticagibaye kikiraba ko akiriyo wa mwana, gica kirakiriza ya sahu, gica kiragenda, gica kija gusaba kundi muhana kuko cari kigishonje. Gishitseyo gica kirakubita kuri ya sahu, vuga vuga bindi duhabwa. Gikubise ya sahu hariyo urubuye, urumva ntirwashobora kuvuga, kiranka kuvuga. Arasubira kirasubira ati vuga vuga bindi duhabwa, kiticwa. Vuga vuga bindi duhabwe, kiranka kuvuga. Ati urasi urasi ndaguturira ndagutwika. Gica gikiriza ya saho, gica kiragenda gishavuye n'inzigo gishonje, gica gishika ahantu cari kigiye, gica gifata gitereka ya saha ahantu, gica kirazana amagogo y'ibiti vyinshi kirakomanya, gica gishiraho onye, gica kiraturira umuriro, gica kivuga vuga vuga bindi duhabwe ndaguturi. Nyasaga yari yurubuye atavuga, urumva aca gica gifata ca gisizi imwe, gifata ryabuye ya saho kirakiza ngo kije guturira wa mukobwa. Wa mukobwa nawe nasengera muko yamunyegeje, gica gitereka ko rero gitereka kuri rya gicaniro, gica kiricara n'amabondo nyene bwa ca gisizi imwe kinini. Ai, cicaye kivuga ngo rungura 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 rwarubuye nagwo ko rushuha rushuha rushuha, rungura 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 urubuye rushuha, rungura rungura urubuye rushuha. Hanyuma rero aragera aho urubuye rushuha cane, ruca ruraturika, ruca rukubita mu nda ca gisizi imwe, ca gisizi ca kirasadagurika, kiramanyuha, kirasaba, ca gisizi imwe gica kirapfa. Ati sije nohahera hera ico gisizi imwe cashatse gutwara uwo mukobwa. Egomeye, turagushimiye cyane kuri ico gitito udushikirije. None wowe ukunda imico n'akaranga by'u Burundi, ukaba udushikirije igitito. Nayo nko muri ico gitito nk'inyigisho birimwo yoba ari iyihe inkuru rwaruka rwoshobora gufata? Inyigisho irimwo ni uko kizira gusinzikaza ubuzima bw'umuntu, nk'ico gisizi murumva cashaka gusinzikaza ubuzima bw'uwo mwana. Ikindi mu bitito usangamwo inyigisho nyinshi, niyo mpamvu abantu ba kera wasanga bigisha bagakanga abana, bakababwira ko ibintu vy'ibisizimwe biriho, umwana akazokura afise ubwoba, afise ikintu atinya. Wasanga babaha inyigisho nyinshi zifise ishingiro, umwana akumva ko hari ikintu basi comutera ubwoba, agaca akurana indero ndundi, indero y'akaranga, kuko yarumva ko ibisizimwe bibaho, kumva ko n'ibikoko bibaho. Nko mw'ico giti uriko urumviriza cane cane bavuga nk'igisizimwe, igisizimwe nawo umukobwa, igisizimwe urumva ico cashaka gusinzikaza ubuzima bw'uwo mwana. Inyigisho ni nkiyi. Ego me, urakoze cyane. Rero dusubiye tuguha amashi.